to give you my heart. Biraz güneş gördük. Yavruları da çıkarttık. Artık yavru değil, kocaman oldular. Eşan onlar. Baksana. Büyüdüler iyice. Değil mi Kontes? Hı? Büyüdü mü bebeklerin? Kontes kaçacak yer arıyor aslında. Değil mi? Bu arada bahçemdeki şömine de takıldı. Odunlarım da dizildi. Uzaktan daha güzel görünüyor aslında. Biraz uzaktan çeksem şöyle. Bana Selma ablaya gösterdim. Selma abla çok beğendi burayı. Güzel olmuş değil mi? Güzel olmuş, evet. Zevklisin sen güzel. Ha? Zevklisin canım. Zevkliyim, o yüzden seninle evlendim zaten. Evet. Evet, bahçemiz yavaş yavaş yapılmaya başlıyor. Eyşan Hanım küçük küçük çiçekler ekli bizim için. Eyşan da çiçekleri çok seviyor. Bahçemizde ustalar çalışıyor bugün. 2 tane usta var bahçemde bugün. Merak ediyor musunuz ustaları? Buyurun. Bahçemin yeni ustaları. Nasıl gidiyor Eyşan? Elbiseni boya yapmam mı, olur mu? Bu arada ben asma ekmiştim. Bak yazık, sıcaktan nasıl olmuş. İşte yavaş yavaş güzelleşiyor bahçemiz. Değil mi? Öbür ustamız kim biliyor musunuz? Öbür ustamız. Öbür ustamız. Olcan Usta. Nasıl gidiyor Olcan Usta? İyi. İyi. Eyşan boyama yapmayı zaten çok seviyor. Değil mi Eyşan? Biz bugün Eyşan Sultan'la yine bahçedeyiz. Güneş gördük birazcık. Hemen çıktık bahçeye, değil mi? Evde kal yapıyoruz biz yine hala. Benim bu çiçeğim vardı. Saksısı biraz küçük geliyor. Onun için değiştireceğim. Büyük saksıya geçireceğim onu. Böyle uzun bir saksıya. Daha doğrusu Eyşan yapacak. Değil mi Eyşan? Bak, avokadomuzu da gösterelim. Bu arada daha tam bitmediği için buralara fayans döşenecek. Fayanslar olup bittikten sonra daha güzel olur. Evet, avokadom büyüyor. Diğeri de çıkıyor Eyşan. Biraz sulamamız gerekiyor. Burada Kontes'te çekelim. Kontes ve yavruları bugün dışarıdalar. Kontes. Evet, bu gördüğünüz betona fayans gelecek. Fayanslarım döşendikten sonra burası daha güzel olacak. Evet, hadi. Açalım poşetimizi önce. Neyimiz var Eyşan önce? Hadi. Biz böyle bahçe toprağı alıyoruz. Bitkilerimiz için. Hem vegetable için hem normal çiçekler için kullanılıyor. Hadi Eyşan kes. Bu arada bahçemizden domatesler topladı Eyşan. Bir sürü domatesimiz var. Babası görüyor musun? Ne kadar güzel yapıyor benim kızım ya.
Maşallah. Eşene el değdi zaten. Domatesler çok çıktı. Kaç sefer çıktı değil mi? Çok oldu domateslerimiz. Evet, getir hadi. İstersen al bunları oraya. Yanına koy. Evet, onları çekelim. Hı. Hadi bakalım. Dolduralım. Bu arada Eyşan'ın da çiçekleri. Hı? Eyşan çok seviyor böyle minik minik saksılar alıp onları böyle küçük küçük çiçekler dikmeyi çok seviyor. Daha güzel oldu. Evet, bu arada buraya yapay çimen gelecek. O yüzden kıçır kıçır böyle toprağın üstünde yürüyormuş gibi oluyoruz ama Kontes de güneşleniyor. Mis mis. Güneşleniyor musun sen annem? Kızım benim ya. Ne güzel bakıyor değil mi Eyşan baby'lerine? Evet, dolduralım. Yarımşar dolduruyoruz hemen bunları böyle. Evet, bu arada elimi çamuruyla tuttum telefonu ama. Biraz çamur oldu telefonum ama. Yarımşar toprak doldurduk. Hadi. Ondan da şimdi onu güzelce kırmadan çıkartacağız. Nasıl çıkartacağız Eyşan? Sen okulda ne öğrenmiştin? Yanlarından ne yapıyorsun önce? Yanlarından biraz sıkıyoruz önce. Evet. Okulda öğrendiler çünkü okulda Türkiye'de öğrenmiştin değil mi Eyşan? Ne yapmıştınız Türkiye'de Eyşan? He? Bir anlatsana. Enes Hoca'yla ne yapmıştınız? Hı? Fidan dikmeye gitmiştik değil mi? Hı hı. Biz bunu bir çıkartalım. Birlikte bir dakika. Çıkarttık. Biz Eyşan'la biraz uğraştık. Bu arada bak gerçekten vitaminler falan hala içinde duruyor Eyşan. Gördün mü? Bunlar çok güzel böyle patlıyor arada. Patlatması çok zevkli. Çok nazik bir çiçek bu. Bunun ismi herhalde küpeliydi. Ben bilmem, Emoş abla bilir. Ben sadece ekerim biçerim böyle. Şimdi bir tanesini böyle koysak. Sonracıma bir tanesini de ayırmayacağım. Bu sadece bir kök herhalde. Evet, bu sadece bir kökmüş ama biz böyle ayırabiliriz çünkü bu çiçek çoğalan bir çiçek. Koparıp soktuğun zaman gerçekten büyüyor. Yine böyle koyalım. Bunu da aynen öbür taraftakine koyalım. Şimdi Eyşo onu kapatabilirsin, sen bana yardım et. Diktik, çok güzel oldu değil mi Eyşan? Rahatladılar şu an. Biraz da sulayalım. Böyle. Emoş abla can suyu veriyorum, can suyu. Emoş abladan öğrendik can suyu. Güzelce suladık. Ve bitti. Bunların tabaklarını koyacağız ve içeri götüreceğiz. Çünkü bunlar sokak çiçeği değil. Sokak çiçeği derken ne Türkçesi? Bahçe çiçeği değil. Ev çiçeği. Evet, çiçeklerimizi ektik. Güzelce koyduk. Biraz sonra işte suyu da verdiğimize göre biraz sonra canlanırlar değil mi Eyşan? Yes. Bu arada küçük bahçemizi de gösterelim. Duman çık oradan, duman. Ama bu domatesler öyle bir büyüdü ki ya gerçekten hani nasıl toplayacağız, ne yapacağız onu da bilmiyorum ben. Yani yüzlerce var. O derece.
Bu tarafta daha çok. Dün Eyşan biraz topladı. Eyşan acayip çok ya. Gerçekten değil mi? Evet. Sen topladın ama hala var. Büyüsünler var biraz daha. Yakaladım Eyşan. Yakaladım Eyşan. Eyşan'ın soğanla imtihanı. Eyşan bir bakayım ne taktın? Ya benim kızım ne kadar zeki. Havuz gözlüğünü soğan doğrarken kullanıyor çünkü. Neden Eyşan? Gözüme. Gözleri acımasın diye. Tabağı da tabağı. Çok güzel yapmışsın. Teşekkür ederim. Ne yapacağım bugün bize? Burger. Burger. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.